Tunia hin jong thusim ngainom umtah khat ana sei kit u hitin. 1967 kuma Vietnam gal lai a chun US Marine sepai ho khat hin Vietnam a Hoi An kitina mun a hin pasal chapang neocha khat hi ana kimutopi in ahi. Hiche chapang pa chun chapang dang ho bangin neh ding ima le neh thei ima ho jong athum pon, sepai pa khut a akibu apung chu akoh chang mel jengin ahi. Hia chun sepai pa jong chun anuisat in, "Kahung kile tengle nanga ding ahitai," atin ahi. Ahile Vietnam gal chu ana sa deu deu jengin sopi u le nao mi a inko a inko in asukhen tan, chujongle hiche Marine sepai ho chu gal khoh jeh in hiche khopi a chun ahung kinungle kit tapon ahi. Hiti chun gal akichai jou nung chun a in lamin akile in, a career akisemin, ji le cha aneiin, insung akisemin, ahinlah hiche kum tamtah sung jenga jong chun hiche Vietnam gal laiya apungbu ngai chu akibu jing jeng nalaiyin ahi. Aloi sepai dang dang ho chun imacha hepha talouva ahaimil gamtah maithei u ahin. Ahinlah hiche sepai pa hin hiche chapang pa koma akitepna ni chu ahaimil hih beh in ahi. Kum 40 jen ache jou nungin hiti chun huikonga ahung toudoh in Vietnam gamlam ahin jon tan ahi. Hiche chunga hin vang galsat ding hilou, thupeh boldoh ding hilouvin, hiche gal laiya chapang pa chu gaholdoh dinga hi che a ahi. Ahile chapang pa jong chu ana kikhanlhit tan tin, hijongle akitepna chu asuhbulhit nom jeh chun kum hijat nung ahitah vangin achen agaholdoh nana in ahi. Hichea iseipau sepai pa hi amin Phil Seymour ahin. Ama hin Vietnam gam ana chotlut masat pena chu kum 20 bep ana hi nalai ahi. Vietnam gam hi agam ve ding hilou, chule agama kholjin maimai hilouva, US First Marine Division lah a Sergeant ana hi a, gal a kon dinga ana kalsongdoh ahi. Vietnam gal chu ihet diu ahin, gal aum cheh vanga gal nasa loi jong ana hin, meithal le bomb jat chom chom manga phat sottah hi ana kidou u ahi. Phil Seymour holoi hi Hoi An kiti hiche khomun a chu ngahmun asem uva pansa u ahin, hitia chu hiche khopi sunga chu amaho jong chele vale chule neh le chah ham thil le lo ho gakilahna ti ho a jong ana man jiu ahi. Hiche khopi sunga lampi neocha um ho a chun chapang jong tamtah tah aum jin, chapang ho chun abang le neh thei ho, sa ti ho vel sepai ho kom chun ahung kithum jiuvin, amahon jong hiti chun ngailutna neitah in ana pe jiuvin ahi. Hiche chapang dimset lah a chun chapang khat chu achom beh in aga umdoh in, ama chu adang ho sangin ajat chom beh in ahi. Chapang pa chu amin Kem akitin, kum 9 vel chapang cha hi nalai, atahsa chu gonga ahivanga mi thahat tah ahi kit na ahi. Chapang dang ho bang chun Kem hin thil neh thei hihen lang ipi hijongle mohseh in athum ji pon, hisang chun ama a konin thilpeh ding mot kahepoi, jubi tui kahepoi, ahiloule komla tui kahepoi ti ho vel hi ahin choi jin, sepai ho toh chun dihtah in anchang ho toh akilhehto jiuvin ahi. Hiche akitahna le ja um thei dol tah a achonchan ho chun Kem chu haimil theilou hil ding khat in ahin semdoh tan ahi. Chapang dang dang ho chun sepai ho a kona thilpeh akichu tho leu ho teng jongle ama chu anung lama thipbeh cha aum ji chu Phil jong chun ana mu jingin, aloi ho chu thilpeh kilah dingin kisulih go jongleu ama chun anung lama konin amoh vetnin anuisat tho jin ahi. Ahin dan le achondan ho chu alungneng mama jengin, gal le tol thuboi laboi lai hijongle kichatna neilou hel, chamna umna muna um hile akilom leuvin ahi. Ahile 1967 kum June lha nilhah lam khat ahin Phil chun Kem chu aseipeh in, hiche aumnau mun chu adalhah a Thailand gama phat chomkhat a dinga achedoh ding thu chu ana seipeh in ahi. Hitichun chapangpa koma chun onem hiuvin adongin, "Kahung kile teng ipi kahin pohpeh ding ham?" atin ahile, chapangpa chu anompon, seiding jong ahepon, English pao ahetlou toh chun ahile ima asei theipon ahi. Ahinlah Phil chun adoh teitei phatnin chapangpa chun amit chu Phil khut lama chun aheiyin, akhutna abu apung chu akoh jeng tan ahi. Hitia asei chu amu phatnin Phil jong chun anuisat in, Thailand gam achena a chu pung khat ahin chohpeh teitei ding tin akitem tan ahi. Akitepna bangin Thailand gam ache a chun pung athah khat chapangpa adia chu hoibep chet ding khat hi ahin chohpeh in, chapangpa peh ding chun kitup selin achingin ahi. Ahile hiche kah lah chun gal chu ahung khohse tan. Phil chu Thailand achena a kona ahung kile a chun aplan u chu ana kikhel tan, mission akikhelin thupeh kinei ho jong achom gam tan, agam dinmun le thilsoh ho chun hiche Hoi An khopia kona chun gamlatah in asol mang tan ahi. Hitichun chapangpa chu anung mu kit tapon, ahinlah ama dinga achoh pung chu akomin akoi jing jengin, gal nasatah a akikapnau muna jong akipoh in, twipi jat chom chom ho chungin jong ahin pogal kai in, gal kichai nung jengin jong a in lam u America lam kisanin ahin kipoh lhung pen ahi. Sepai atamjo chun hiche Vietnam gal laiya athilto u le ahetnau thil imaho chu avela mu kit a, hahsatna ho avela geldoh kit a, lunggel genthei sangin tin koima mu lou dingin akoidoh ji tauvin ahi. Ahinlah Phil chun hiche chapangpa koma akitepna chu atuhdet jingin alungin akoi jing jengin ahi. Ahileh gal kichai jou nung chun Phil a dingin jong amalam hinkho chu aphaselin lolhinnan ajui tou peh in, sepai sungin aum den in rank jong sangtah in ana kaisangin ahi. Gal kichai jou nungin jong sepai a chun kum 27 sung apang jom nalaiyin, hiche sunga chun lekha sim toh jong akop in, law lama master degree jong ala in, Pentagon sunga ukil khat jong ahung hidoh in, 1995 kuma retire ahi masanga jong chun Chief Prosecutor panmun jong ana la in ahi. Hitichun ji jong anei in, ajinu Lynn toh insung nomtah in ana sem lhonin, kining lhingset le pachanna chom chom jong amu tou peh in, jabolna jong achangin, veterans hon chan dinga adei jing u le atup jing ho jouse ana changin ahi. Hitia lolhinna jat chom chom tamtah amu vangin, ama hinkho a hin thil khat akivat jing danin ahe jingin, alolhinna hoa chu kipah tahtah theilou bang khun akilangin, hiche apung chun ahinkho asuling jingin ahi. Hiche chapangpan athilthum chu, o, chapang thilthum pou tia mi atamjon agel uva ahaimil gam u ahitan. Chujongle kum 40 jou nung peh a chu chapangpa jong chun ana hetphah talou maithei ahi. Ahinlah Phil vang chun ahaimil hih beh in, ama ding chun akitepna chu athilbol doh ding lentah khat kivat danin akilah jing nalaiyin ahi. Hiche a kona mudoh thei khat chu ahileh, gam khat le gam khat ikidou a, ikinah jing, ikithato jing vangun, hitobang thil nasa tahtah le melse tahtah a kitha kimatna ho sung jenga jong hin, mihem hina a, mihem ngailut theina, humanity kiti hi mihemte hin anei thei e ti mudoh thei ahi. Hitichun ama le ama akihouvin, hiche pung hi kakitepna bangin anei dingpa kom lhut man louvin, thina manna katoh jeng kha dem, kakitepna hi suhbulhit louvin kaum jeng kha dem tin jong ana kigel jin ahi. Hijeh chun mi din imacha hilou hijongle, ama dingin vang pohgih hahsatah khat in ana umdoh in ahi. Ahileh 2007 kum phalbi lai a hin thil umdan chu hung kikhel dingin aumtan, Phil insung mite le aloite ho hin South East Asia gamsung trip che ding, hiche Hoi An khopia jong chu kingah pah ding tin trip khat hi ahin gong un ahi. Hiche khomun chu akenga agalholut louna chu kum 40 lam ana hitan, akhosung lampi ahetna mun ho jong chu ana jat chom tan tin, chapang ho jong ana kikhanlhit gam tauvin tin, akhosung jong chu ana kisapha teitei ding ahi. Hijongle hiche muna chu ache teitei ngai ahi tin akilah in, hitichun avon akigot in, chapangpa adinga achoh apung jong chu agong tup in, gal laiya chapangpa le a inkote lim akilah doh jong chu akipoh in, amu kit ding le amu kit lou ding jong hechen louvin, hijongle kinepna neipumin ana kalsong doh tan ahi. Ahileh hitichun Hoi An khopi sung chu ahung lhung tan ahileh, akhopi sung chu agel sang sanga nasa jo in ana khangtou mama jeng tan, gamdang mi agam ve dinga gakholjin le mi ho jong adimset un, avadung chung dunga chun janting le lantern light ho vahset in akikoi in, akailhang u jong chu color jat chom chom in akijem in, avet hoi lheh jengin ahi. Hiche amun hoitah a ana kisem phatna, ana kisem lamdangna ho lah a chun Phil chun achesa kum 40 lama mun kihetna thei ding ho ahol in, agam a cheng mi, agam hethei ho akilamkaisah in, hitichun amun amun in mi ho thu adong in, hiche chapangpa lim chu mi ho avetsah in, ana kihet lhon dan ho chu aban ban chan aseipeh in ahi. Athilbol dan le amihol dan chu ahithei lou ding thil toh abang in, ajeh chu kum 40 che ahitan. Hiche laiya chapang kum 9 chu tua hi kum 50 nai lam tina ahitai. Hijeh a chu koi chun hichan phat laiya thilsoh ho chu ana het jing ding hinam ti jong chu gah gel lou thei lou ahi. Ahinlah lunglha louvin ahol jingin, nikhat chu nilhah lam khat ahin tour guide pa chun in nom thim tah khat ahin ahin puilut tan. Hiche a chun mipa khat hi ana kimupi un. Aman aseipa chapangpa Kem chu hilouvin, ama naopa joh chu ana hi khan ahi. Hitichun Phil thusei ho chu tour guide pa chun aledoh peh in, akihoulim lim nauva kona chun camp chu ahing nalai nai ti chu ahin hedoh tauvin, hitichun amani kimuto theina ding chu ahin gonpeh pai ngal tauvin ahi. Ajingin camp chu Phil toh kimuto dingin ahung tan, masanga jahcha setah chapangpa chu tun kum 49 ana hitan, thingthem bola kivah mi ana hin ahi. Camp chun Phil amu a chun koi ahi jong ahetapon, hinlah hiche tour guide pa chun phatechan aseipeh in, hiche American mipa hi achesa kum 40 phat lai a chun Marine sepai ana hin, chapang khangdong cha Camp kiti toh ana kihetto lhonin, ama dinga chun thilpeh khat tuchan a hi ana chintup jing ahi tin aseipeh tan ahile, Camp jong chu alung akidang lah jengin, athilto chu tahsan hahsa asan, amoh dinden jeng tan ahi. Hitichun thil jouse chu ol ol in ahin le geldoh kit in, hiche sepai pa akho uva hung jia uicha nou khat alengkou a ahin kidop ji pa chu ahi ahin hedoh tan, akivop khom jina hon le anui khom jina hon ho ama dinga aphat dan, gal lai ahi jeng vanga chapang ho dinga kipah tah a ana kiman khompi jina ho chu abonchan ahin hedoh soh hel tan ahi. Hitichun Phil in asakhao a konin hiche pum chu ahin ladoh in, hiche hi nanga ahi tin ana pen ahi. Kum tampi ache tah jeh chun apung chu alui tan ahinlah Phil in phatecha ana sin jeh in ahoisel nalai in ahi. Camp jong akipah lheh jengin, achunga thil hung lhung ho chu atahsan mo leuvin, phat khat laiya gal le tol in ana suhkhen teni loicha chu tun kimaiton, kingailu tah in akikoi thei lhon tan ahi. Hitichun mitlhi long leuvin akikah lhonin, Phil dinga chun alunga apohgih mama jeng khat chu suhlhap in aum tan ahi. Aman aseina a chun, hiche kakitepna hi apilhingsa khangdong khat tou chunga hile vang, sot a kanungsun a kadon talou maithei ahin. Ahinlah chapang phatah, mi koma jong aman beiya ima thumlou, mailhaisel a um jing, mi lungching le mi lunglen tah khat chunga kakitepna vang hi adang jouse sanga jat chom beh ahi, atin ahi. Hiche pung chu thilpeh maimai ahipon, amani dinga akah lhon kijopmatna ding lei thupi tah khat a panga, hiche lei chunga kona chu hinkho lampi thah khat hung kisemdoh thei ahi. Ahile Phil le ajinu Lynn chu Camp te toh ahung kinai lheh tauvin, sum le pai ahahsat jeh uva Camp chanu Vi in school a lekhasim ana ngah ahi dan ahin hetdoh doh u chun, Phil jinu Lynn chu amaho kithopi dingin ahung kipandoh ngalin ahi. Hiche thil ho jouse sonung kum 5 jounung 2012 kumin Phil le ajinu Lynn chu Vietnam in khatvei akile kit lhonin, hiche chunga hi thil dangdang ho jeh hitalou a, Camp chanu Vi graduation lopna neina dinga chu ana kalsong lhon ahi. Hitichun Camp le ajinu a dingin flight ticket ahin chohpeh lhonin, hitia chu Saigon a abon uva ache khom theina diuvin ana bol un ahi. Camp a dinga hiche chu huikong a atou masatna pen jong ahin, amaho inmun lama kon mongmong in thilpeh neocha cha jong ahin choi in, thil thupi lou cha cha hijongle alungsunga kona kipana le lungthengsel a abol ahi jeh chun aman alen in athupin ahi. Hitichun achanu lolhinna chunga chun kipapina kingon neocha aneipeh in ahi. Hitichun hiche kingon a chun akipah khom un, anui khom un, pung chu thilpeh neo khat maimai ahitapon, amaho dinga kigolchatna, hetjingna symbol khat in ahung pang tan, insung ni gamchom micheh hijongleu kingailu tah in akiveto jing tauvin ahi. Kitepna kiti ho hi kehbaicha ahin, kitepna kiti hi kinepna akinei pet ho le kisem jia, abang le khonunga ipi ihin lhut khum ding ham helou hel a, ana kimohsemna jong aum jin ahi. Chujongle kitepna kiti hi hatah a kisukeh mun a, kihaimil mun a, akum akum a hetphah lou dan a, ana kivuimang mun pen khat ahin, ahinlah tunia thusim isei u le imunauva kona hin mudoh thei khat chu ahile, kitepna abang vang hi atonsotna dinga pangdet jing ahi ti mu thei ahi. Phil Seymour a dingin kum 9 chapang khat koma akitepna maimai hijongle, akitepna chu pung maimai in agelpon, ama jabol a aumna le choisanga aumna chule chapang khat galmi le midang maimai a amu hilou a, loipha a amu theina, ngailutna anei theina pa chu thupi ahi. Hijeh a chu Camp khut a pung apeh a abupeh a chu kum 40 sung ana lungnop theilouna, alungna vah theilouna chu kilhamlha chai kei thei ahi. Tuni gei in jong Phil le Camp te inko hi Gamlapi tah a aum jing vang un social media ho mangin akihemat to jing un, khatvei tou ga kihetpi maimai hilouvin, insung khat danin kingailu tah in hinkho amang un ahi. Hiche thusim a kona kihilna thei tampi aumin hijongle tunia ilahdoh nom pen u chu ahile, ahithei chana mi chunga thilpha bol ding kiti hi thaset lou ding ahi. Ajeh chu nikhat le nathilpha bol man chu itiham khat a Pathen in nang chunga ahin lesun thotho ding ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.